Kamu tahu nggak sih kalau kucing ternyata juga bisa batuk kayak manusia loh. Pernahkah kamu melihat si kucing batuk seperti ini? Hal ini merupakan respon alami tubuh kucing untuk membersihkan zat ataupun benda asing yang mengiritasi saluran pernapasan pada kucing, seperti hairball, kuman, ataupun debu. Biasanya batuk pada kucing akan sembuh dengan sendirinya setelah benda asing tersebut keluar dari tubuh kucing, sehingga saluran pernapasan kucing akan kembali bersih dan juga normal. Namun jika si kucing batuk disertai dengan gejala lain seperti muntah-muntah, lemas, demam, sesak napas, batuk berdarah, ataupun kucing terlihat tampak kurang aktif, sebaiknya segera bawa si kucing ke dokter hewan ya, cat lovers. Follow dan stay tune di Radio Kucing agar kamu update terus tentang kucing.